Hai teman-teman, apa kabar semuanya? Sehat-sehat terus dan tetap semangat. Hari ini saya akan berbicara tentang hal yang lain, tapi tetap berkaitan dengan bagaimana kita beternak ayam. Yang namanya beternak ayam itu, baik itu skala besar ataupun skala rumahan, seperti yang saya lakukan ini, itu kita tidak akan lepas dari yang namanya kotoran ayam. Baik itu jumlah ayam yang besar maupun jumlah ayam yang sedikit, tetap ada yang namanya kotoran ayam. Nah, di sini saya mencoba berbagi pengalaman saya bagaimana cara melakukan pengolahan kotoran ayam agar boleh bermanfaat untuk kita pakai sendiri, bahkan kalau ternak ayamnya besar boleh juga untuk orang banyak. Nah, bagaimana caranya? Ini dilakukan pengolahan agar tidak menjadi limbah berhamburan di halaman atau di pekarangan rumah. Begini teman-teman, saya akan mencampurkan kotoran ayam itu dengan tanah bersamaan dengan sekampa dibakar. Nah, itu perbandingannya 2 tanah, kemudian 2 juga sekampa dibakar, dan 1 kotoran ayam. Jadi selama ini saya mengumpulkan kotoran ayam itu dalam satu tempat, misalnya karung atau sak. Ketika dia sudah cukup 1 sak atau 1 karung, itu kita akan campurkan. Nah, bagaimana pengolahannya? Di sini di depan saya ini sudah ada 2 karung tanah, 2 karung sekampa dibakar, dan 1 karung kotoran ayam yang selama ini saya kumpulkan. Nah, kenapa saya ingin berbagi dengan teman-teman? Karena 2 bulan sebelumnya saya sudah juga mencoba dan saya sudah menanam tanaman dalam polybag di pekarangan rumah saya, dan itu berhasil subur teman-teman. Saya juga membeli yang namanya pengurai di toko pertanian ya. Ini saya sudah masukkan ke dalam tangki semprot. Nanti ini akan disemprotkan di olahan tanah tadi ini yang sudah dicampur dengan kotoran ayam. Kita akan semprotkan sampai dia basah agar kotoran ayam itu boleh terfermentasi. Artinya kotoran ayam itu banyak sekali bakterinya. Kalau kita menggunakan kotoran ayam untuk tanaman dalam polybag langsung tanpa difermentasi, itu tanaman kita itu bukannya subur tapi mati. Karena kenapa? Kotoran ayam itu masih panas, belum terurai dia teman-teman. Jadi kita semprotkan ya teman-teman. Oke, setelah kita semprot seperti ini, dia kita akan tutup. Nah, seperti ini kita tutup. Nanti 4-5 hari ke depan baru kita buka dan siap untuk kita gunakan. Nah, selanjutnya saya akan menunjukkan hasil yang saya sudah olah 2 bulan lalu. Sudah ada tanamannya dalam polybag. Mari kita lihat sama-sama teman-teman.
Oke teman-teman, ini ya tanaman yang menggunakan olahan kotoran ayam. Ini kalau kita di wilayah ini namanya daun bawang, ada juga yang menyebutnya batang bawang. Ya sama saja ya. Yang pasti ini gunakan untuk bumbu dapur, hanya batang atau daunnya yang digunakan. Jadi seperti ini tanamannya ya, subur. Olahan tanah ini dengan kotoran ayam boleh juga untuk ibu-ibu menanam bunga di pot atau dalam polybag. Oke teman-teman, mungkin itu saja dulu video dari saya. Jangan lupa tetap dukung terus channel saya agar semakin berkembang. Terima kasih teman-teman.